Kamu namanya siapa? Aku. Siapa namanya? Aku. Iya. Namanya siapa? Oh, Fikri. Ya, Kri, kerjain motor gua, kerjain, rapiin. Kurang. Oke guys, ini hari motor gua lagi didandanin sama mekanik cilik. Ini mekanik cilik ini, kamu udah sekolah belum? Udah. Sekolah kelas berapa? 2. Kelas 2? Oh, kelas 2. Kelas 2 apa? Kelas 2 SD? Oh, kamu masih TK. Rapiin motor gua buruan. Nah, dia ini biasa ngerjain kerjaan punya pamannya. Dia ini mekanik ini. Tuh, apa dia mau ganti oli? Ini ganti oli ya? Hah? Ya. Ganti oli. Tuang punya gua, tuang. Oke guys, ini hari gua sama Fikri lagi, motor gua lagi diberesin, lagi didandanin. Nah, abis ini kita kemana, Ki? Ah, terus? Kalau udah gede mau jadi apa, Ki? Dokter. Mau jadi apa? Polisi. Polisi. Nggak dandanin ini aja, motor gede, motor Harley. Iya. Ya. Terus, kok belum rapi-rapi nih? Bocor nih. Lubangnya kurang gede kali, Ki. Hah? Kurang gede. Dipencet, bantuin Bol. Bantuin Bol. Nah, bantuin ini, bantuin. Oh gitu. Oke guys, nih Fikri masih ganti oli motor gua. Nah, ini gua ada di daerah Cinere lagi servis motor. Gua pikir mekaniknya orang gede, ternyata nih bocah. Tapi gua pasrah aja, motor gua mau diapain tahu, yang penting hasilnya bagus. Oke guys, udah. Oke. Terus tutup. Angkat, pindahin. Oke guys, ini suasana. Nah, ini juga salah satu dari mekanik bengkel Timbul Jaya. Oke. Terus kemana lagi, Ki? Oke guys. Dah. Nah. Oke, jadi tadi Fikri udah selesai ganti oli, terus dia tutup. Sekarang yang sebelahnya kali, yang sebelahnya mana nih? Yang sebelah sini mana? Ki, sini Ki. Sebelah lagi, satu lagi mana? Kenapa? Oh, itu. Oh, dia mau copotin baut. Kamu kalau pagi sarapannya apa, Ki? Hah? Makannya apa kalau pagi? Lele. Lele, buset, jangan lele kalau pagi. Makan bayi aja. Kalau sekolah pelajaran paling demen pelajaran apaan, Ki? Hah? Belajar apa kalau sekolah? Nambah. Tambah-tambahan? Ya. Iya, nambah duit. Jajannya sehari berapa? Dikasih duit sama bapak? Ya. Berapa? 3. Ya. Minta duit sama bapak 3M. Tahu nggak 3M? Mak ibu, mak atus, mak puluh. Waduh, keren banget ya. Dia lagi ngulik apa sih ini, Ki? Ini lagi ngapain nih, Ki? Lagi ngapain itu? Bongkar baut. Oh, bongkar baut. Oke. Dibukain satu-satu, guys. Keren banget. Nih, anak kayak gini yang kita suka. Jadi dia ketika liburan sekolah, dia bukan main kemana-mana, tapi lebih ngebantuin bokapnya, pamannya yang lagi ngebengkel. Nih guys, gue bukan bohongan lihat tuh guys. Dia bisa bongkar sendiri tuh. Keren. Oke. Nah. Masih ada lagi? Tuh, dia tahu yang mana yang harus dibuka. Ini buktikan bahwa dia ini benar-benar sedikit profesional. Umurnya berapa, Ki? Kamu umurnya berapa? Berapa umurnya? Oh, 5. Berapa? 5 tahun. Oh, 5 tahun. 5 tahun ini mudah-mudahan umur 7 tahun nanti dia udah bisa bantuin bokapnya. Oke, guys, segitu aja ya. Nah, Ki. Oke, Ki. Lihat sini, Ki. Ki, Ki. Ki, Fikri. Oke, oh dia buka dulu. Oke, keren. Keren banget. Oke. Iya, keren. Dia bisa buka sendiri lagi, guys. Mantap dah. Kita. Oh, agak bisa, dibantu lah kalau yang keras itu memang susah. Oke. Oke guys, Fikri, Fikri. Pakai kompresan. Oke guys, dia ngambil bersihinnya. Oke guys, cepet Ki, ayo. Oke guys. Itu bursanya itu. Oke guys, segitu aja sementara sambil nunggu motor gua rapi. Nanti kita lanjut lagi guys. Thank you ya udah nonton. Oke Fikri, mantap. Angkat jempol Ki, angkat jempol. Mantap.